Puji Tuhan, pipinya udah halus. Iya. Itu yang ke handphone terus. Iya. Ada kamera ya, kayak mami ya. Kayak mami, kayak oma. Reketek kok. Reketek. Iya. Oh, mau dimakan. Ketawa-ketawa, taunya mau dimakan. Ya, saya ketawa-ketawa asik-asik. Mau dimakan nih. Happy. Belajar ngomong ya gitu, lidahnya dikeluar-keluarin. Gimana ya caranya ngomong ya? Kita tuh pengen ngomong, tapi kok nggak bisa. Jadinya malah cekukan. Oh, papi gitu. Papi dulu aja, jangan mami dulu. Papi. Pa. Pael. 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 Itu. Alis tipis. Udah muncul itu teh. Tadinya alis nggak ada. Oh gitu. Sekarang alis tipis berarti ntar tebel. Lumayan deh. Ya lumayan. Ngomong, teriak. Jangan gitu tapi teriaknya.